Sɛiɣ yiwet n teḥbult n weɣrum akka, ad tt-rẓeɣ f sin. Ma rẓiɣ-tt f sin, ad uɣaleɣ sɛiɣ azgen d uzgen. Ad sɛuɣ daki azgen, daki azgen. Azgen s tusnakt akka i t-nettaru. Ma rẓiɣ-tt kraḍ, ad sɛuɣ yiwen, sin, ama d kraḍ n yisekriḍen. Wagi qqaren-as s teqbaylit isekreḍ. Ma bḍiɣ f ukuẓ n yimuren, akka, ukuẓ, ad d-aruɣ is ukuẓ.